بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Тахана вайна хӀоьттина долчу хьолан хьокъехь эр дара вай. ТӀаккха къаьсттина Украинан нохчийн бераша цига бахарна, цу хьокъехь цхьана зуламан наха хабарш дийца долийна. ХӀунда аьлча цигахь дерг гӀазот даций, цига вахча дакъаза вер вай, тӀаккха нийса даций, бусулба динехь даций бохуш долчу хабар хезош, оцу вай махкара бойда дӀа а бахана, хабарш дуьйцуш бу уьш, къамел деш бац, къамел, хӀунда аьлча къонахчун къамел ду, а хабар цхьа мотт эладитахула. Динехь долу цу хьокъехь муха ду аьлча, динехь шен бух болуш, шен далил долуш, Къуръан аят долуш, элчан хьадис долуш бух болуш хӀума ду, вай нохчийн кӀентий Украине бахчий, уьш вай паччахьан амрца мичча метте уьш дӀабахчий а, иза шен динехь бух болуш хӀума ду. Уггар хьалха вайна ала лаьа хӀун дара аьлча, вай пайхамар волу заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шех динах бохабан кхера а белла, элчан асхьабаш боьххьийчу хенахь, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Эфиопи олу цунах, Хьабаши махка дӀабахийтина уьш. ДӀабахийтинчул тӀаьхьа, церан дӀабахийтина асхьабаш муьлш бу аьлча, тоьлла-тоьлла элчан асхьабаш бу. Церах цхьаъ Ӏусман бин Ӏаффан ву, элчан асхьаб ялсаманица кхаъ баьккхина. ШозлагӀниг пайхамар девешин кӀант ву, тӀаккха иза Абу ТӀалиб кӀант ЖаӀфар ву иза. Уьш дӀабахарал сов, пайхамар ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу Хьабаши махка дӀагӀо, цигахь волу паччахь иза зуламе вац аьлла цо. И хӀун бохург ду аьлча, бусулба нахана тӀехь харцо кхуллуш вац иза. Бусулба нахана ницкъ беш вац иза. Бусулба нахана тӀехь доцург дуьйцуш вац иза аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дӀабахийтинчул тӀаьхьа, цигахь оцу Эфиопи паччахьий кхиболу керстанашца дов тӀом беш хенахь, вай бусулба элчан асхьабаша, тӀаккха оцу керстанийн эскарций а дуьхьала, вукху керстанашна дуьхьал тӀом бина. Иза динехь бух болуш сецдаьлла хӀума ду. Цхьаъ ду, шозлагӀниг, вайна ма-хаъара, Къуръан аят ду: «بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم», аьлла. Шу муьтӀахь хуьлийла АллахӀ Далла, иштта шу муьтӀахь хуьлийла элчанна, боху Дала Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа боху Дала: шу муьтӀахь хуьлийла шен тӀехӀоьттина куьйгалхочунна, шех хила а хилла, вайх а волуш. Тахана вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха войла иза, тӀаккха Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, устазаш къобалбеш, вай къомах волуш, вай мотт буьйцуш, вай долу гӀиллакхаш долуш, вай йолу амал йолуш, вайначул чӀогӀа бусулба дин дезаш, вай махкахь маьждиг, хьуьжар, зерат бохуш долу хӀума, и хьалха а даьккхина, тӀаккха къахьоьгуш хьавогӀуш ву иза. Цо де аьлларг дара, хӀо Нохчийчохь ма хьов, хӀо дуьнен тӀехь вехаш волу муьлххачу нохчичунна ваджиб ду, тӀехь ду иза. Цо де аьлларг ца дича, вайн дакъаза дер долуш, вайн къахар долуш. ХӀунда аьлча Къуръан аят ду иза. Вай дӀа а ца хьийзо йиш яц иза. Цул совнаха пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен беркатал долчу хьадисехь аьлла: «من أطاع الأمير فقد أطاعني، ومن عصى الأمير فقد عصاني». Ша тӀехӀоьттина волу куьйгалхочунна муьтӀахь верг, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шена муьтӀахь ву шуна аьлла. ТӀехӀоьттина волу куьйгалхочунна Ӏеса верг, пайхамаро, иза шена Ӏеса ву аьлла. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха войла, тахана вайга бохуш дерг хӀун ду? Динехь долу хӀума хьалха доккхуш ву, даиманна шен дахаре хьалха доккху цо иза, шен балхе хьалха доккху цо иза. Амма оцу дукъал дехьа а йолу хӀума шен дукъой, охьахижина дона, цига ваханарг дакъаза вер ву, и гӀазот дац бохуш болу нах, церан хьокъехь а лаьа вайна. Цхьанне адаман, доцца аьлча, дукъ вай нохчийн маттахь аьлча, цхьанне адаманна шен лула ван веана шен мостагӀа охьахаа лаьар дац, цхьанне дена лаьар дац, цхьанне дена лаьар дац, шен лула ван веана шен мостагӀа хьо вен гӀерташ, хьуна зулам дан гӀерташ, хьоьгара мохк хьабаккха гӀерташ, хьан сий тӀекхойчуш волу стагга хьайн лула охьахаийта луур дац хьуна. Оцу кепара дона, вай Россин паччахьна, иштта вай мехкан паччахь Рамзана ца лаьа дона, шен лула ван веана Америка хуьлийла, Европа хуьлийла, и боьхамаш охьахижийта. ТӀаккха вай дуьйцург а до, церан пачхьалкхан барамехь дерг дуьйцуш ду вай. Цхьанне дена лаьа аьлла, шен лула охьахаийта, шен мостагӀа, шен дин, тӀаккха шен сийна, шен латтана, и махкана тӀекхойдур волу стаг тӀе охьахаийта ца лаьа. Цундела вайна а ца лаьа иза. ТӀаккха вайга хӀун боху шариӀато? Хьан динана, хьан сийна, хьан цӀийна зуламе, кхераме долу хӀума, и дугӀу тоха бакъо ло шариӀато. Цундела и бахана хила болу кӀентий уьш Делан новкъахь бу, уьш гӀазотехь бу. ТӀаккха вайна цхьа а шеко йоцуш, и сецдаьлла ду динехь. ТӀаккха оцу Европехь берш, оцу Америкехь берш уьш муьлш бу? Тахана кхин эхь ца хеташ дона, хӀокхара бойда дӀа а бахана, хӀокхара бойда дӀа а бахана, шаьш хӀижрат дина, тӀаккха бохуш, дӀабаханчу нехан боху вай, и хӀижрат дац иза. ХӀижрат царна муха до? Нохчийн махкахь вайга ламаз хилча, марха а хилча, вайга закат далуьйтуш хилча, вай хьаьжна цӀа дохуьйтуш хилча, динехь долу дерриге а дона, вай лело дезарг вайга леладойтуш хилча, вай муьлххачу маьждиге хьалаьцча, пхеа ламазан кхойкхуш молла хилча, рузба хилча, Ӏийда хилча, жамаӀат хилча, жумӀат дерриге хилча, уьш хӀу дина бахана уьш Нохчийчуьра? ХӀу хӀиджрат дина цара? ТӀаккха дика ду цара хӀиджрат дина хилча, церан мохк хӀун мохк боху аса тӀаккха? Зудбер зудбере маре доьдуш, боштаг боштаге маре воьдуш, зудбер жӀаьле маре доьдуш, тӀаккха динехь Дала уггар хьарам дина, уггар чӀогӀа неӀалат аьлла, уггар боьхачу махка дӀабахана уьш. ТӀаккха кхин эхь ца хеташ дона, Россия пачхьалкх вайна даха мегар дац бохуш, вай ма дац, Россия пачхьалкх, вай нохчийн мохк тӀехь, вай къоман юккъехь, вай латтана тӀехь дехаш ду-кх вай. Цул совнаха дона, Россия паччахьо дона, вайна муьлххачу динан агӀор цхьа а вайна беш хьовзам бац, ислам дона, тӀаккха официально дона, государственным уровнем признать дина религия ю аьлла, Россияхь признать дина дона, тахана вехаш паччахь ву Россия. Цул совнаха вай паччахь Рамзан-Хьаьжа вайна хаьа, динехь долу уггар хьалха даьхна цо, тӀаккха оцу кепара маршо йолчу пачхьалкхехь вайн даха, тӀаккха оцу вай куьйгалхочо тӀебиллина болу некъ, хӀара некъ дӀабахьа беза аьлча, оцу некъа тӀе чекхдовла вайн ваджиб ду. Амма и Делан а, динан а мостагӀа дона, махкара бевдда дӀа а бахана, цӀехьаш луьйш дона, шен цӀа а баьхкина, шен махкана пайде хила, шен махках къахьега денал доцуша, бевдда дӀа а бахана долу цара луш долу пособи кӀел а хезна, Ӏаш бехаш болу нах а уьш Делан а, динан а, вай къоман мостагӀий бу уьш. Цундела цаьрга ладегӀа ца деза. Хеттарш хуьлу кегийчу нахана юкъахь, Украине вахча гӀазот дуй те, я декъалхур вуй те, дакъаза вац те бохуш, Украине вахана волу стаг а тахана, вай паччахьан омранца а дона, ара а ваьлла, аса тӀаме вахана волу стаг, и Делан новкъахь ву, цхьа а шеко йоцуш. И дӀакхалхахь, и гӀазотехь хир ву, цхьа а шеко йоцуш. Вай цхьанна томанна, я элира ара бохуш деш къамел дац, вайна, вай лараме муфти Салахь, шейх Салахьас къамел хезна вайна, тӀаккха цо и къамел чӀагӀдина, вай а дӀа а боху иза, тӀаккха Делан а, динан а мостагӀий Ӏадбитий, вай паччахьо боху, вай муфтис боху, и юьхьар лаьцна, и хьалха а даьккхина, оцу тӀехь вай дӀадаха дезаш ду, тӀаккха вай Украине дахчий, вай Сири хьовзийчий, мича хьовзийчий, иза Къуръанций, элчан суннатций, нохчаллиций буста а буьстина, вай къам, вай мохк маьрша дахийта. И Делан мостагӀа вай лула а вен охьа ца гӀайта, вай лула а вен охьахиъча, цо нохчийн къоманна зе дийр долу дера. Россия пачхьалкх юхайча, нохчийн пачхьалкх юхур йолу дера. Вайна цунах зе хир долу, зулам хьакхалур долу дера. Вай паччахьо Рамзанас дона, Дала дукха вахийла иза, хьажа а хьажа, дерриге а дуста а дуьстина, хир долу зе, тӀаккха бохам нохчийн къоман алсам кхача герга долу дера, цундела вай паччахьо, Дела реза хуьлийла цунна, бина сацам бу иза, оцу сацаман тӀаьхьа даза, цунна тӀаьхьахӀитта вайна ваджиб ду. Нагахь санна, хӀан-хӀа, цо де аьлларг вай дан а ца деза, эццахь ваха а ца веза, хӀокху ваха а ца веза вай бохуш делахь, Далла гергахь и милла валахь, паччахьна хозийла я ма хозийла, и милла валахь, цунна Далла гергахь къа хир ду, хӀунда аьлча: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم» бохуш долчу Делан аятанна, оцу Къуръанана дуьхьал ву иза. Делан динан мостагӀа ву иза, милла валахь иза. АллахӀ Дала Къуръанана, элчан суннатана тӀаьхьадаза Дала ийман лойла вайна, Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжа массо а вочух зенах, зуламах Ӏалаш войла, эцу Украин махка вай бахана болу вай вежарий, Дала могуш-маьрша шайн дайшна, наношна тап-тайпа Дала уьш цӀа а берзабойла. Веза волу Дала вай къоманна зен-зулам лууш волу стагана Дала и зен-зулам юха хьовзадойла царна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай.